Chini jeba MLA Sir Ranjit Debbarma je sal kisa swkang swngchar yakar thangmani chini takhuk Ojit. O bisoitono khwnaui phaiwi koklamni bisingtwi nwng nukhungo phaiwi tamo tamo kokrok nwngno saka hoitoba jukti khatwi tamo rwphaikha. Sir de. Bo to khakchangma rwphaikha chwngno, chwrairokno kahamni bagwi saka. Tei Sabo, sabo tubui sinai, sabo nai, chwng naina chwng gosikha. Nini chwrairokni bobisot porasuna rok bahai khe rok porinai chwrairokno? Chwrairokno chwng mane bo Khumpuio pori tongo hostel o. Tongo. Private hostel o. Class 6 o taklai. Chwngno naina. Norokno nai omtwi hai khe tongsinai ta. Hwnwi tabuk tei khoroksa kusu khe bo rwngnogo pori tong. Abo khe bini ano chwng twlang kha, adino chwngbo yang bai kunu chwng suku cheri maliya, borok twlang hangra ka chwng hana hwnwi tongo. Oh. Ayang bini nana songro twlang thangkha ta. O kusuno bo norok bai tongnai? Chwngno tongnai hintu. Norok bai no ek logi khe tonsinai. Hwnkhe tabuk norok khe rwngnogo tabuk sir je sapaimani free of course obono porinani bwkhaktwi jeta sapaimani bahai rok kharokma tongkha. Nini mung? Rina Debbarma. Je o je chwrairokni mung khe? Acha, acha, ma khe, okor mung khe Laisa, kusum mung khe Anushka. TTAADC ni bwkhaktwi tamo uansukmung rok uansukha? MDC sir Ranjit. Kaham no uansuk, kaham no khlai. Ain ni bebsa rok le tam rok? Ain ni bebsa to ta ko to jago. Jibon jail no hwnwi tongkhanai tongo. Tam borok no se tam borok no buchang khaini khaimaya tongo, amo se police rok no khaijak.